Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Para bapak, sami-sami hadir, dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala, ibadah hormat. Alhamdulillah wa syukurillah dengan tayana orang tiasa hadir di kajian subuh. Orang sami-sami niatan ibadah karena Allah, niatnya makmurkan masjid, niat i'tikaf, niat tolabul ilmi, mudah-mudahan jantan amal ibadah kang orang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Urang neraskeun deui hanca masih dina bab salat Jumat. Bagian kaopat, ada buha etika wama yang bagi dan sesuatu yang diharuskan ayyukta dina mendatangi atau hadir fi yaumiha dina hari Jumat. Jadi etikana ketika mau menghadiri sholat Jumat itu seperti apa? Etika tangtosna etika nu disunahkeun. Ketika hiji jalmi bade menghadiri sholat Jumat. Bagi sholat Jumat adalah sholat yang khusus, sehingga seruannya juga idza nudiyatis sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Jadi ketika diseru tentang kehadiran melaksanakan sholat Jum'ah, maka tinggalkanlah segala sesuatu yang menyibukkan. Maka nu kahiji al-iktisalu ala kulli man yahduruha. Satu itu mandi ka setiap jami anu bade hadir menghadiri sholat Jum'ah. Ibakeula ketika anak itu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkeun al-muttafaq alaih. Ghuslul jum'ati, ari mandina dina poe Jum'ah, wajibun eta wajib ala kulli muhtalimin ka sakabeh jalmi anu ihtilam. Ihtilam itu balig ya. Mun dina fikih nu balig teh alamatul bulughi salasun ay tandana balig teh aya 3 hiji, sampurnana umur 15 tahun, fi zakari wal unsa di pameget atanapi istri. Da ieu bagi orang tua fikih tentang kebaligan teh harus ketat. Yang punya cucu, yang punya anak, yang sekarang sedang menuju di umur maju ke 7 tahun lewat atau 8 tahun lewat, itu harus sudah dipersiapkan. Bahkan konsep pendidikan Rasulullah ketika menghadapi anak yang sudah mencapai 7 tahun itu sudah diingatkan tentang sholat, sudah dikasih tahu ilmunya, karena dia akan mempersiapkan pas balik. Dan ketika umur di 10 tahun maka fayadribuha, harus ditenggel, maksudnya teh diberi sesuatu yang membuat dia jerak. Kemudian setelah itu kamarnya tos dipisah ya. Laki-laki perempuan itu kamarnya tos itu pisah. Tong sampaikan budak geus umur 15 tahun masih keneh ngagogoyot jeung indung. Atunya hayu we jeung indung. Budak cewek geus umur 15 tahun sakamar jeung bapana. Eta teh aya konsep pendidikannya mungkin berpengaruh kepada psikologis anak. Jadi yang kedua al-ihtilamu
mimpi jima si lamun tos budak umur 8 tahun ditis isinina karena dia umur 8 tahun tak kalau budak umur 8 tahun taros tah naonakeun aya mimpi jima terangkeun we ya karena ketika udah di umur itu anak udah mengalami itu udah masuk balik. Kemudian kalau bagi perempuan ada yang disebut dengan siklus haid litis isidina karena umur 8 tahun. Jadi anak perempuan umur 8 tahun itu normalnya sudah haid. Bahkan anak SD kelas 5 ini mah tos anu haidnya Pak. Nah ini para guru aktivis di sekolah itu anak didik itu diperhatoskan betul. Ya, karena mungkin ayah anak anu 5 tahun bukan 5 tahun di kelas 5 kelas 6 itu biasanya terus mulai muncul cenut-cenutnya itu nanti masa-masa nanti puber setasnya itu dia apa tuh hormonnya udah mengarah ke mau head gitu ya. Nah ketika itu tanda-tanda itu menurut Syafi'i itu adalah masa balik. Nah ketika mau berangkat sholat Jumat nah tangtos anu urang-urang matos masa balik maka ibak heula mandi heula sakumaha mandina orang junub. Naon mandina orang junub ngawalatrakeun cai ka sakujur tubuh ya sakumaha urang muncak Sunda mah mandi naon apa adus lamun Jawa mah adus teh ya mandi nya Pak. Jadi upami mandi cuman sapotong ya tetap disebut adus. Lamun di urang mah ada mandi besar teh karek disebut adus. Nah, maksudna dina ieu teh adalah adus. Mandi heula. Ya. Wa sunna li muridiha ay jum'ati wa ilam talzamu gustum bita mimil badan. Orang yang ingin melaksanakan sholat Jumat, bade berangkat sholat Jumat itu disunahkeun ibak heula nyata dengan cara nyeborkeun cai ka seluruh badan. Kumaha lamun kondisi tertentu orang teu tiasa ibak karena mungkin sakit ya. Yang memang kalamun mandi teh kalah kabeuki parah gitu. Nuju muriang, nuju batuk gitu ya. Nuju teu aya cai. Nah, maka saudina sabari keterangan sunat tayammumu biniyatin gusli ba'da tulu'il fajri. Jadi disunahkeun lamun teu aya cai pisan teu aya cai memang keutamaan adalah apa tuh mandi. Lamun teu aya cai maka disunahkeun adalah bertayamum. Nah, naon iraha urang mandi mulai disunahkeunana mandi bade berangkat salat Jumat ya. Itu tiasa dikawitan ba'da tulu'il fajri. Ya. Bisa dikawitan ti sesudah terbit fajar. Terbit fajar ayeuna tabuh sabaraha da subuh berarti ya. Tah berarti upami anu berniat bade salat Jumat ti ayeuna teh tos tiasa bade mandi adus niatna bukan mandi biasa tapi niat orang niatan bade salat Jumat walaupun mungkin orang berangkat heula kepada melang ya syukur-syukur uih ti pada melang teh rada senggang waktu ambil rada seungit mandi deui gitu. Tapi nu saya bahwa memang pas sampai ke masjid teh kondisi badan dalam keadaan segar gitu ya. Tong sampaikeun tos di kebon, tos di sawah, tos teu aya waktos deui nya. Pakai baju nu saaya-aya datang ke masjid teh aduh nu ieu bau bako, nu ieu bau kelek ya. Sehingga orang yang melaksanakan sholat Jumat itu dia tidak nyaman. Anu gigir ka dieu bau rorombeheun turunannya gigir ka dieu wah tos teu nyaman. Tapi kalau bisa ke orang di nate bayangkeun lamun orang yang menghadiri sholat Jumat pada mandi dulu pakaiannya bersih gitu ya. Itu datang ke masjidnya seger Pak, seger. Jadi ketika khotib naik ke mimbar teh masih kene 100 watt masih kene
100 watt musik kayak seger kieu da memang siap untuk mendengarkan khutbah gitu ya. Iya makan nate hudangna ge jam 10 gitu ya. Datos nate gadang teh ya teu kaburu mandi datang ke masjid teh masih kena aya sisa-sisa tunduh. Jadi lain niatna mah aya meureun erek ngadangkeun khutbah tetapi karena kondisinya mentunduh keneh jadi seolah-olah rek nuluykeun sare. Jadi pas sumping ka masjid yang siap-siap kieu Pak ya. Dengan memposisikan diri memang tibra gitu nya. Geus kumaha we enak gitu nya Pak. Matihang ya matihang. Bahkan yang tempat yang paling pojok yang enggak akan kelewati orang biar nyaman gitu. Geus kieu teh ya. Ya, tunduk we kieu ya. Padahal sunahna urang mendengarkan khutbah dan ningali karena si imam si apa tuh khotib mendengarkan aja mendengarkan bahkan saking ku sakral-sakralna khutbah itu dimakruhkan tenaga orang yang datang ke masjid ya sedang dalam keadaan khutbah biasanya kan orang udah terbiasa nih datang ke masjid assalamualaikum bari salaman padahal nuju khutbah nah ketika khutbah itu tahan dulu Pak langsung datang langsung aja sholat 2 rakaat jangan banyak basa-basi ya udah aja langsung itu datang jangan sampai mengucapkan sesuatu yang tidak bermanfaat maka dalam hadis itu fala jum'atalah faqad lago fala jum'atalah naon lago osok dibacakeun geuningannya ku saha ku muroki al jum'atu hijul fuqara wal masakin ari jumat teh hajina pikeun jalma anu fakir jeung miskin. Jadi lamun Jumatna dilaksanakan benar-benar sesuai syarat dan rukunnya itu pahalanya bagaikan haji dan bagaikan haji. Al Jum'atu hijjul fuqara wal masakin. Kan sok dibaca ku muroki teh nya. Ari Jumat teh hajina pikeun jalma nu fakir dan miskin. Walau ta'aradul guslu wat tabkiru apabila kondisina teu memungkinkeun nih misalkan waktuna mepetnya Pak urang di kantor atau di tempat kesibukan ya satu sisi ieu waktu tos mepet harus berangkat Jumat ya satu sisi orang can mandi mana yang paling tu afdol tadina ieu kitab mah walau ta'aradul ghuslu wat tabkiru fa mura'atul ghusla ula lil khilafi fi wujubihi wa min thamma kuriha tarkuhu ya jika kondisinya sepertos kitu Jumat jam setengah 12 ya atau jam 12 kurang saparapat jam setengah 12 orang posisi can mandi ya lamun urang mandi heula Jumatna terlambat lamun urang langsung datang ke masjid urang teu mandi mana yang paling afdol maka yang paling afdol adalah al-ghuslul ula mandi yang lebih utama ya mandi yang lebih utama walaupun mungkin datang ke tempat Jumatnya rada terlambat makanya orang pas hari Jumat itu bener-bener konsep waktu nate ketat itu Pak nanti punten tapi imah sanes sinyon tuan jeleknya abi lamun tos bagian di pasian jadwal apa tuh khutbah kayak tadi bagian di at-taqwa itu ngantor itu pokoknya mah nate pimpinan itu sudah tahu pokoknya mah nate pajeni mah hari Jumat jangan ada yang apa tuh ganggu katanya sebab tahuan tiap hari Jumat pasti abi pakai ke bagian jadwal khutbah pokoknya Pak saya kalau pas hari Jumat jam salapan teh saya di imah deui gitu atau jam 10 itu karena pas bagian itu khutbah kebetulan di baregbeg di pasian jadwal setiap minggu keempat pas minggu tadi bagian di apa gimana kesibukan itu bisa di manage kalau memang orang beraktivitas di kantor
minta widi jam 10 misalkan keluar, jam 1 bisa mandi dulu kan ya, bisa mandi, bisa beres-beres bersih, baru berangkat Jumat. Jadi yang utamanya itu adalah mandi. Namun kondisinya memang seperti itu. Wios no telat oge, tapi yang penting mandi. Nah, teu kumaha lamun alim alim apa telat ya agak dimajukan nanti mandi jam 10 atau jam setengah 11. Jadi jam 11 teh orang tersila di masjid ya. Jangan sampai jam lohor Jumatna jam 12 kurang saparapat, setengah 12 karek mandi. Jadi pas sampai ke masjid teh ya terus tinggal ndaugna ureunannya. Nah, jadi dibiasain Pak. Bahkan kalau ulama-ulama yang waro itu setiap mau sholat juga itu mandi. Sholat subuh, nah tadi siapa yang mandi nih? Jadi setiap masuk ke masjid itu dalam keadaan bersih, bersih, wangi, ya, nanti seger karena kita niatnya mau beribadah. Nah, jadi kalau mandi heula datang ke masjid sholat Jumat teh nyapa itu Abdulnya pami nuju nate khutbah mah da pasti katingali saha nu kenudutan teh. Katingali eta teh Pak. Walaupun nyumput itu oh situ kersare itu kenudutannya. Tapi memang tiasa karaoskeun Pak antara capek yang mandi dengan capek yang tidak mandi. Kalau yang mandi itu duka kunaon? Memang mungkin ada nanti sisa-sisa itu air ya. Jadi segar gitu bawaannya itu. Mencolong itu enak. Nah, ieu kanggo pengetahuan tadi bagaimana mandi itu sangat penting karena ada riwayat hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan oleh As-Sahihani Bukhari Muslim soal kanjeng Rasul, "Idza jaa ahadakumul jumu'atu falyagtasil." Di mana hiji jalma datang ngalaksanakeun salat Jumat, ya maka hendaklah mandi. Maka makruh hukumna ninggalkeun mandi. Di samping salat Jumat anu disunahkeun mandi teh wa minal agsalil masnunah di antara ragam mandi yang disunahkan hiji ghuslul idain ya mandi dina 2 hari raya Idul Fitri, Idul Adha itu ibak heula Pak sateu acan berangkat gitu. Wal kusufaini yang kedua gerhana matahari, gerhana bulan ya. Sebelumnya itu ibak heula. Gerhana bulan pasti dilaksanakeun wengi, lamun anu kiat ibak mangga teu kiat teu matak dosa. Kemudian wa agsalul haji mandina orang yang ibadah haji. Wa guslul ghasilil mayyit mandina jalmi anu tos ngamandian mayit. Aya nu sok ngamandian mayit di dieu da entosna teh ibak Pak sunahna. Ya, pamitos ngamandian mayit itu ibak. Asa eta we asa naon teh reged tos ngamandian awak batur nya. Kan awakna teh kan aya nu sakit, ada yang kotor kan karena mungkin udah berhari-hari di rumah sakit. Ya, aya tabrakan. Saumur-umur abi ngalaman ngamandian teh yang paling ngeri itu yang tabrakan. Yang tabrakan itu yang eh, mungkin karena dulu waktu di Ciamis di itu Pawarang di Piwarang teh karena mengeureunan naon teh eueuh deui gitu nya jadi duh nah, waktu kecelakaan putra Pak Mak Sopyan kan menuju di kantor di telepon bayangan teh duh sukses teh dina duel itu nya ieu tapi pas dilihat teh cuman geuneup-geuneup pungkul ieu aman kayak gitu ya cuman tetap eh, mandinya mayat itu ya sakumaha kurang mandi di eh, tamimul badani bil ma'i menyempurnakan ngawalatrakeun cai kana badan sing tarapti bade ti handap ka luhur bade ti luhur ka handap yang penting sela-selanya semua kulitnya tersentuh
sing tarapi berurutan. Dan bukan kayak ngumbah mobil. Kalau ngamandian apa tuh mayit itu kejebur wah kudu api gitunya dijenggot ada itu cicing gitu. Mayit ai mayit pada cicing kumaha nu apa tuh ngamandian teh diurut dulu dari nate perut nate kan sina apa tuh kala luar gitu. Jadi orang yang tos ngurus mayit maka sunahna mandi. Wal ghuslul i'tikafi, orang yang mau i'tikaf itu mandi dulu. Misalkan 10 hari bulan Ramadan bade i'tikaf di masjid, nah mandi heula. Sebab lamun urang apa tuh mandi heula datang ke masjid ya niatna bade i'tikaf, manteng sampai jam 3 nonton janari teh nasbih atau baca. Naon aya di urang sengaja mawa bantal. Niatna rek naon? Erek i'tikaf. Tapi perbekalannya segenap pindah sare itu mau bantal mau simut dibuat nyaman gitu. Boro-boro apa tuh mandinya nah, ya, jadi lamun secara psikolognya lamun terus tinggal di bantal kan pasti naon tuh hawa anak. Nah kecuali itu kopi boleh kopi lah diharapkan tunduh regut gitu. Niat itikaf lamun ningali bantal tunduhnya nya aya nate fasilitas tinggal reupenya. Jadi nanti maca Quran 10 menit di jam 11 tapi ke jam 11.30 tibra udang-udang subuhnya. Tapi tos kenging pahala itikaf. Nah, walikuli lailatin min Ramadana dan setiap malam di bulan Ramadan. Nah, yang bagus itu mandi, Pak. Ya, setiap malam. Mau sebelum fajar, sebelum sahur, ya itu bagus sebelum sahur mandi. Jam 4 atau jam setengah 4. Kalau di santri dulu pengalaman mandi jam setengah 4 bukan karena mengejar keutamaan, tetapi karena ngantri. Lamun tes teka bagian jam setengah 4 terus tinggalin sekolah teh Pak, can makan. Ya, jadi ti jam tidur teh terus nyimpenan gayung gitu teh. Sebab itu panjang. Tah lamun na gayung aya 10 terus bisa diprediksi oh berarti setengah 10 menit 10 karena sajaman deui gitu. Terus bisa lamun udang telat teh terus apa tuh lambat. Waalaikumsalam. Duh, nu sumping. Kemudian wali hujamati dan seseorang yang sudah dibekam. Nah, yang tos dibekam itu mandi ya. Kemudian wali tagoyuril jasadi, seseorang yang memiliki badannya kotor. Punten gennya ada yang disebut dengan note bebe. Apa tuh bebe? Bau badan ya. Muslim itu jangan kelihatan lusuh ya. Harus segar. Nah, teh wangi pakaiannya itu rapih, terutama pada itu sholat itu rapih pakaiannya. Jangan kalau orang lain lihat teh, ya, aduh, mesti menjanjikan itunya. Lamun di kepolisiannya Pak itu kan pakaian teh wah geragah, karena memang brand image-nya itu untuk membuat kesana itu memang harus seperti itu. Nah Muslim juga itu cara berpakaian itu harus bukan yang bagus ya, yang bagus itu bukan harus yang mahal itu, tetapi yang bersih gitu. Ya. Kami diajari oleh guru-guru kami, yeuh cenah santri teh tong nembongkeun kasantrianana sing rapih, hargai ilmu. Jadi urang nanti rapih teh itu keur ngahargaan ilmu. Tong sampaikeun baturna teh ngomong, wah naon mas santren. Nempuan ge siga nu sangsara. Jadi secara tidak langsung orang teh keur menjatuhkan ilmu itu Allah. Sok santri teh sing berkembang, sing rapih punya aktivitas. Kalau perlu bisa sodako dengan banyak gitunya. Tong disepelekeun gitu. Harus yang kalau orang lihat teh
Ya, jangan sampai orang menyepelekan ilmu Allah karena mungkin penampilan kita. Tapi bukan berarti berlebihan ya penampilan kita. Tetap yang terapi bersih ya. Karena itu cara kita untuk menghargai diri orang, menghargai ilmu yang ada di diri orang. Yang terakhir wa ghuslu kafiri ida aslama lil amrihi. Mandina jalmi kafir anu lebet ka Islam. Ya. Jadi jalmi kafir masuk Islam mandian heula. Ya, dengan niatnya mandi janabah, mandi besar. Kenapa? Karena mungkin dia selama jadi kafirnya mungkin melakukan hal-hal yang menyebabkan mandi janabah, kayak bersenggama, ya mungkin dia nanti mimpi basah. Kalau di orang kafir kan tidak mengenal, beres campur suami istri kadang kemana dia pergi. Lamun di orang kan beres jima itu kan orang mandi. Nah dia selain dimasuk di bersyahadat juga dia dibersihkan secara lahirna karena mungkin selama dia kafir ya anjeuna melakukan hal yang menyebabkan yang mengharuskan seseorang mandi besar seperti haid. Kan orang kafir juga kan perempuan kan haid sama. Kalau di orang kan setelah haid pasti mandi. Di mereka itu mungkin tidak mandi. Nah, ketika masuk Islam mandian untuk membersihkan itu semua. Jadi pemitos mandi boleh melaksanakan syariat Islam. Ya. Nah, satu lagi yang kedua oh ini nih tambihul tambahan. Qala sayhuna yusanu qada'u ghusl jum'ati kasairil aksalil masnunati wa inna matuliba qada'uhu li annahu idza alima annahu yuqda dawama ala adihi wastanaba nafi tafwita. Dina ieu kitab disebutkeun sayhuna nyebatkeun qada'u ghuslil jum'ati disunatkeun mengkodo mandi Jumat. Mengkodo mandi Jumat. Jadi lamun urang teu kabujeng pagi-pagi itu bisa dikodo. Nah, saurna ieu keterangan mah. Tah kumaha cara mengkodona ya mungkin sempatna urang mandi teh iraha. Sempatna engke tos salat Jumat da tadi urang teu kabujeng apa tuh enjing-enjing teu kabujeng ibak da rusuh ke kantor, siang keur di kantor. Tadi pas salat Jumat teu kabujeng ibak. Sempatna naon? Sempatna adalah tos salat Jumat ya. Maka niatan mandi anu tos salat Jumat teh niatan mandi ngodoan mandi dalam rangka sunahna berangkat menuju salat Jumat ya. At-tabkiru ilaiha ayat dhahabu ilaiha qabla dukhuli waqtiha bi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam manik tasala yaumal jum'ati ghuslul janabah. Nu kaduana etikana dina berangkat salat Jumat adalah berangkat pagi. Maksudnya berangkat semakin pagi semakin bagus. Berangkatnya sepagi mungkin. Mungkin ya kumaha lah ningali kesibukan orangnya. Orang menuju di kantor biasanya jam 11 sepatu bubar ya bisa jam 11. Menuju di sawah kemudian ke sawah heula jam 8 beresna jam 8. Nah, kalau yang enggak ada kesibukan apapun dan memang direncanakan Jumat mah saya mah libur. Erek jam 7 ka masjidna. Erek jam setengah 7 atau jam genep. Pokoknya mah semakin pagi ya. Nah, itu yang silahkan. Ya. Etika kesunatan semakin awal semakin bagus. Saur Kanjeng Rasul saha jalma anu adus dina poe Jumat. Sumaroha kemudian datang fi saatil ula dina berangkat dina jam pertama fakaan nama qoroba badatna. Maka seolah-olah dia kurbana dengan onta. Menang pahala kurban ku onta. Wah, jarang-jarangnya aya di Cimamut korban make
onta sabaraha puluh juta nya onta hijina. Nah, upami hoyong pahala kurbana pakai onta, sumpingna di awal-awal jam, ya. Upami dina kitab Fathul Mu'in mah awal-awal jam itu sekitar pukul 6, Pak. Nah, ayeuna geus ek aridit ya soal Jumat. Tapi senu hoyong ayana teh onta, ayeuna teh tos 7 sila ya. Nanti poe Jumat teh nya jam 6. Kenapa dibuat jam-jam gitu? Dari waktu terbit fajar sampai imam datang ke masjid itu jaraknya 6 jam. Ya. Nanti ada pengecualian. Apakah berlaku bagi itu imam? Imam itu sunahnya itu datangnya itu pas menjelang bade khutbah baru datang. Ya. Waman roha fi saati saniyah, sajama anu datang di jam kedua. Ya, jam kedua jam 7-an meureunna. Ya, fakaan nama qoroba bi baqarah, seolah-olah dia bagaikan kurbannya dengan baqarah, dengan sapi. Wah, jadi geus teu kudu dibagi 7. Boga tah urang mah kurbana sapi hiji. Waman roha fi saati salisa, lamun urang datangnya jam katilu, ya, fakaan nama qoroba kabasya akron, bagaikan kambing yang bertanduk gagah urang. Ya. Wa man roha fi sa'atir rabi'ah, lamun urang datang di jam keempat, mulai lebih ka siang, maju lebih ka siang, fa ka'anna ma qaraba dajajah, bagaikan urang kurbana dengan ayam. Mungkin bukan kurban ya, ku ayam mah sedekah urang. Wa man roha fi sa'atil khamisah, lamun urang datang di jam kelima, makin siang deui itu. Jam-jam 11-an, jam 10-an, jam 11-an, fakana maqraba baidah, bagaikan kurban dengan sebutir telur. Nah, lumayan lah. Teu meunang teh hayamna endogna atuh. Nah, masih keneh menang nya. Fa idza kharajal imamu, apabila imam keluar, hadaratil malaikah, maka malaikat hadir, yastami'una dzikra, untuk mendengarkan khutbah. Ya, diriwayatkeun Imam Malik. Ya, ya eta nabi dugikeun 2 rupi dina etika berangkat Jumat. Jadi nu kahiji ibak heula, nu kaduana berangkatna lebih pagi lebih bagus. Kumaha upami aya pamengan, nah mangga eta mah dikondisikeun. Ya, mudah-mudahan niat mah mungkin hoyong berangkat pagi-paginya, tapi mungkin karena ada sesuatu hal jadi berangkatna siang. Tapi tetap ku ngalaksanakeun salat Jumat nage urang tos ngalaksanakeun syariat nu diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Cuman keutamaannya seperti ini. Jadi ada yang baiknya kayak gimana sih? Oh, baiknya itu mandi heula, ya berangkatnya lebih pagi, berarti kan nanti pahalana ge mundal. Ya, pahala lagi modal. Eta mungkin bagi yang tidak ada sama sekali aktivitas pun, kayak orang-orang nu masih kene ripuh mah kudu dagang ya. Kudu ikhtiar, kudu ka pasar, kudu ka kantor ya, laksanakeun, itu juga kewajiban. Ya. Ya, mangga. Biasa itu selalu pamuna. Mungkin nanti orang tepat